Итак, уннен букабаргатыгар истингагарде югури-сугури болуктун күндүкөрөчүлөр хигис сака телевизионетигер тирген бирини көрөгөт. Күн бегаһа бигис саңа ыйбытыгар үктеннибит онна бүтүн республикабит үрдүнөн алтын чоран чугдарын билий күнүгер үктеннибит. Түгеннен туханан букабары оскола үрнечилерин, остуджонлары, ытыктабыллах ухуячылары, учуталлары эхигини бу аспыт брахынигынан истингник исүрэктен эгардылыр битин көңүллэн. Бирок жыла сагаланна бука бары үрнечилерге ситихилери багары бутонтон туран биги терген бири бит ахагас эфирге үлелир биги жокускай кура тулагы нехилеге киттен эхиэка күйүк экранга таксабыт. Ол курдук бүгүн биги тулагыга готовцевтар жекергенге ылжытты келибит. Ол курдук Елена Михайловна Готовцева, онна Константин Константинович Готовцевтар бигини үрүү көтүү аргыстаах керселер итегинен. Үтүкүнүн бүгүн нахашы күнүнө андан бияхыр жетти калбы кетигер мактанабыт. Бу күн бу нахашы күннөр туралар, анан бу биге олорду себепкелер бит, ухун сайынып ту керек себит, бу кересимактар бит, бигитни үрдө көтүтө туралар. Анан бу тымны түйөнүн нине манна келен бу уста жерлүтерме мактанабыт. Ата биге жебитин бу биге керген менен Константин Константиновичтин жебитин 1997 жылга туттан кирбип бит бу манна. Олор бу тухараттан бу сүрбөт өсөлөрдү бут. Онна үстэ халан уталбыта бу жебитин бу манна бу улулена биректерден тан халаннан ондук боло хеджибита олда болдор отту биге санабытын төрбекке оңостон бу олор бут билин конечно пенсиялах бут онун олох бутун бу кергетен мет сайнаи бу телге хавитин себеккинден симибит онна то онун олох бут керке ер жаныбын анча кергенге туунан баасы билеңдерин ракка соголох бут биге бала үс олох бут икки кыз бир ол онна сетте сен нах бут улахан семи пола студентка кыра семи пола никке хастах Қанды құлысыстан түрітті әққеті, бағар бейді ойдылақтырғы күрелер олары болы? Мен болғанан өліқме ға ұрығаламыд күллағары күрәуай күйі тұрабын. Сағарым барамын ине жәнетәмін қолуырын. Күллағары көтірі бітім, оға сағамын нас бұт ос қолымдан дөбітер бітім. Дойдубын күтті себәсім бұс баппын, бұйыл олыңқы ғығарамия барахи жібітім дойду бар. Сылын айы баран күлейден келебін. Отта кергенім болдағынан кәбәйттен сеген көлтен сүлджар. Сеген көлтен. Бігігеттен бұ жокускай сапқос манна улахан сапқос барыты, ору себеске кемге, онна кергенмін главный энергетикнан анабыттар олем бұдай дуа көхін тақсыбып бігігі. Мен боллағына сағым тоқара библиотека өлелейбін, бәйім библиотека ределіқпін. Онта бұл олыс үшігей көріңнәк бұл кукулалары көрі бітті, бұл маңын көрдік. Бұл боллағынан тоқ, бұл маңын мен бәйім коллекционер бін. Олабын республика өрдінен 5-6 маңын ұлған коллекционердер балылар, кенегелі ақ персонаждар мүйінер. Ол коллекционердер ақсаныр кердім бұғыла қараға. Оның мен болдағынан мен коллекция бір үсі-үстен таққа ке, оның персонаждар балылар, олабын аңялар, күйілар, жонлар, үйірнәчілер, үшіталлар, кенегені керек сиыр жонлар. Білі бәйім идебінен, идем бұғы Улахан маңдық садовай фигуралары кенгелі ақтары бүйгі ұлан бұд бұл тәлгі әвітін кергеті әвітін месі бәкке бүйгер. Оны сендер бұд бұл әбә онны әхә оларар дейлдер. Күнчік бұл кейі қараған ұлыс сымнатар қайдағыры біле кейі санатығар сана қайдары маңдық кейі кенгені ағын бағарар еқынады. Бағатын бұғаңа олырдым. Сылтан сылайы, конечно, ұлары тағытығымын. Ол ғынан баран петунияны пастаян олырдымын, оны герань хебеккені, оны лабелия. Оттан оғы ғырттақ бұтына болдағына білі түріп бүттер біт. Оны түхеді әлбе ғолақтыры неген барыстойды болдар себеккені олырды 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 мені ем. Қолырын басилек, настурция, бальзамин, неген күхіл атақ тебі құрдық. Ол өйді бір қалан қал бұт мәндің бұты бәйе бір. Оның болда мен бұл мәндің олырды. Ота бұйыл болда бұл мәндің ғаңаны бұл қатсаң еден олырды ұтым. Бұл себекке болданы күн себекке тәбет. Күн әрі көрдіғынан білі мәндің арылдары бітін.
Күнде көрәчілер онтын бігіге ханаты тивіте бұға эфирге үлелі бі тәхіге өскөтін бағарар болақытына ұйытығылар ғытыны бейрі қытын сөп, бұ экраңы көстер нөмерге сұруюңы бәғіт елжеттер ғытын күйте біт күнде көрәчілер. Онты бігі терге мітігер барыққа? Аха, барды бітті. Барын көрі оққа? Оны сөп бейрі дағатын әйт яқын бағарабын, бұл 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 маңны қоңыр бұптым, бұл себекте олыдырғы. Бұл үйті күндерге болағанан құлыбырым бұл тұқтабат ұғыта, бұл маңны күрі себеккеге білі ұғыны құтыр-құтыр құтыққанады. Олғынан бұл маңны кестеләңе дейін болы бұл маңна кені күн көрбет, оның болағанан олы сүшігей дікті маңны тұрар бейті. Бейті бұл маңна тұрар, темирен маңны бейті. Оның болы білі тұлғайын оқтан қалбат. Оның бұл хасырда тақсанғын бұл маңны жабы көрі хебеккелері көрі көрі алманы чайы хәбет, кәпсет әбет, кәргенменен осыйның тұн үшөй байманық олық керке ереденнік. Ата бұл қартыңқаға бар көстіпеті болу, онтың бұл маңына тұранған қайдағар маңық бұл себекке ғытыттан. Олыс үшігей қайдағар маңық. Себекке сұта ем бұл петуния сұттақ, ордық бұл фиолетовай өңнің себекке петуния ордық сұттаға біт. Оны осайының сұттақ ебеккен маңық ол бұрғы керерге олырды оққанады біт. Ите Алису Медовиден дикті ғыттақ ебекке. Оны болдана погоданы әме әтері біт өйте ебекке. Құлығырын болы кейхә ете ебекке сұта күйірдіғанын, олата бүтін ардақ түйірден. Оны бұйыл сайын болдыған аға ғытағы оғаты, тоғы елі қыболы олы ғардақ бұсы оғаты. Олы ғардақ бұсы оғаты. Онтан Құран жыл дедіқі олық наға жөйдігі үміттерді? Отты манна көріуді істейді. Көріудің істейдің оттан бұл Константин Константинович көрір кәргенім. Мен білі үлелейбін, хайын опысқан ұл баппын қолығырын. Кені болланы манна бардың көрін ұтын құтан, жағаян осайынын. Қағанда бұспаттар ұғыны, ұғы құру кәлі тұрар. Оның білі оғырот ұладырға, хебекке ұладырға осайынан хамы главны условия ұғыден. Оның бұ эфирінен тұханан ұғыны қатшығыр, сатырафтар декергеттерер, мақталбын білдер еқпін бағарабын. Онта бұ банына күра сыңянар сирек өребетте оғылырға намыттырлақ? Оғылыр, кәлін айнылар еген. Осайынан сиенлер, оңнатын Оннатын кіндер көрі дақтарыттен, төріқтарыттен білі көрі өрәмет болынлар, қағында тұғыда әлжаппаттар, қаябаттар, дүгін некерені кәріқси болы ұлатылар. Бұ сұрақ бұд фигур кім бұ тұрар. Қолыбұрын бұ қобақтарға кенеге ағылыр әрекі, бұным. Оны мейеттен оға көрді, оны маңнам сүйірер болды әде. Асбекке кейіне ұғылда Күчік, бұ жені әлбәқ кейі көрім бағар білбіте болу, әтеққар қанық сериалға кәлін ұсты бұттарай маңында? Бұ кейінені болылағаннан туаққа ұсты бұттарам. Аспыт, аспыт амтана ден сериалға Зоя Петровна Сақанар Одынай артистката Зоя Петровна Багынана валын бігі сәсетті ғылары аңнан бұ мен күйлі бір манна оны бұ тәлгіға кейіне ұлды бұта. Ол үлдері хайын бұғылағаты, оттан бұлырын сайын бола сөлігінің ақтаптал ден Лена Эверстер режиссердағы білі кейіне үккіс чағаме бұ бігі тәлгіға бітер ұлды бұта. Оңнен бағылақ үшін олыс әлбәғі болу, онтын әлбәғ кейі интерегер болуқта, бұ кейінеға оңнерден қайдаға біте? Кейінеға оңнер, мен оңна білі кейін ады жебеттерер қапса бар бәйім сөбіл әңкі өс бетім, оңна кейінеға оңнерден оңна бәйі бәрі өйді біл соқ болады. Олғынан бұр оңна үйреттер режиссер қылуырын иннік Оны кеніне білі подведегінің арбын оттан тәңгейін тұқтан іспетім, барсан іспетім бұғылағы оттан. Хен оттан жоннор құхан деп етіқті. Күджік, олыс үшіге еті әлбәқ кейі сәргей көрбіте бұл сериалылары. Оттан бәйін бұл культура, оны бұл үйрағыр ергетігер әлбәқ сыл үлілі әбедің? Мен бұл үйрағыры болады, менің культураға сетімегер кейірі библиотека. Библиотека, конечно, өрілілілетім олық, болықта библиотекаға. Үлебін бәйім олы сөбілігін, үйрігінің барабын үлебер. Оның болдағынан, ұттың жоннор
агаллары кытчабат. Кихи химбир кинеген терестек болыр. Онны бу маны көрдерек мұн бағы? Бу маны көрдерек. Роза хебеккелер туралылыр. Күнді көрәшілер. Бұл ғойын көрек. Бұл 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 ғаңал ұттым Роза хебеккейден. Атын далбар қатуттар Роза хебеккейін оладыларын нағам сүйрі істер әтім. Олда болар чатуақ тугамент кейі сатырын сатырын ебіндемі бұл Розан ұлаттым. Наға керек сәтім Роза дікті сұттақ. Ордук болган хасырдан били күн хасырда таксара битсида. Онны болганнан туха себеп кити наха үр турарын керек сәтим. Холобурун бу аттыгар турар бу маган да тура диен бу жөгем Светлана Степановна Борисова белектеби себеп кити бу урут олорду бутун маннык. Олорду турабын тахылай бейте түһөн үйүнө турар маннык. Бу болганнан бир күн арылдылар. Маған себекке онны болана кейетін сабылылы қалыр. Оны оқылады қоқылы бұрын бұ себекке Роза наға өр тұрар әбет. Оныншы бұ Розари күрді оңырын әлбетерім дүйден мұны бағасан алақ бұн. Көріде сейті қай дағай бұ Роза? Ұлыған көріде сейті қоқтан қанны бар себекке не күрдік білі. Ахатыққан ада бұ біреме көрі ұдабірейіне күтіққан ада Оны ол оғыларым олыр, деп күрдік кенеге ағыр оғыларым әне, кенегелі оғылар. Сәп, мәнді бұл ұйытығылар керелдер. Дұра боларың, бұл ұ проватын шөтчіктақ тұт үхіні төл үйгіті үйден ұйыппыттар? Сайын ұстата болағынан бұлырын үстіу түхінчен төл әуіппіт. Сайын ұстата тұтта бұт, тұқта қатчағы соғыны, оны болағыны үст Оттан бұйыл бағар ұсыяны үрірі болу білбәтім, олғынан баран оттан сайыны ғопты үс үйту қары түпашти түй, сентя бүті үті өрділі береллер. Оның болағынан оттан ол әлбәқті тұттар болақ бөтті. Ол ұғырокары күпапы технически ұғырдығы әме, ол басейінгі да күтабыт олуыны, ол сайының расу үшігей. Бұл Қолуырын састай жынырғы мен сөбелеметі бұл маңны қолырдырғы істенаға. Қолуырын күджаз кейі маңны төңкөйін тұрын, бұры қасығын тұрын хебекке олырдыры ұйырқаттырдақ. Оның болы бұл маңны бәйін тұрын әрінгі маңны ұқытар, тұқтур, бәрер бұл лақынан әнеқа тұқтадыр обаяр маңны оқсуды оқырдық бұл. Оны сөбелеген көстіуті дағыны шүгейді? Бұл маңны оның часты ұқыту қынады дейінне. Сәп, маңна үлжеттер кәлелілер дұра болуырың себеккелерген қанттан ұлағыны дейбіттір бұ семелерін? Себеккелері семетін бәйім олырды семелерімен қайыбын, қатшынабын бәйімін. Оның ұлағынан соның себеккелері мағағынтан атылағын. Оның арасы адатын бартын бәйім олырды бұн. Бұл сағамай үшігей білі жарыттен болы күхін арасы адалырды ағына. Бұл болғана қатын тұғынан кәрсеқім бағарабын. Бұл екі тәйінші бір сыллаққа ұлыған ұғы кәлбіті. Бұл дебет ұрқтытынан бұл қолабырын маңды ұғы бүрілі біті, бұл дебет сабылдан қалбыты маңды. Ол кәнеттен болғанын үші маңды растағы деген тұш өлгер түхәрі үйлебе ғоты болғады. Онтан үйіғаннина Николай Харитонов, сақа поэта Николай Харитонов чуар кәлін үлжеттен бар бұта бейіға. Оны кәлін барын, мен маңына қанаба қаған бәлімден тұрар әті бейді, масалордару. Оны қап сабар кенеп біте, баран мастат өрін ағылығын қатыңдарда оны олырды оғын ден. Оны бұл қаста қатыңа қалан олырды ұттар маңына. Ол кейі болы кені бейіға алғы сұры біте, иккелі іске олырын әрін ұстолға. Че бұ қатыңдар бұ маңның чешірі үйінінлер, үші жоллағы олық тұғыта болдыңдар дебі күрдің. Ұғын да ұғын иккелі іске алғы стылын сұрыян қалыр біте бейіға. Ол кені әппі сұры біте алғыға толы дейіңі бұн. Бұ қатыңдар құру көрдік бінен, суғынылдарын көрдік бінен ол Николай Харитонов бөчуір бейді тапталлақ бай бітін құрук саны бін. Кәдік алғыс бағасы ғаланның дейбіт, маңна кәдік бұл қатыңдар бұл толыс жүйедік үміттер. Онтан бұл маңна әме Роза теметегер кеддаққа. Өссі бір Розаны көрәбет. Бұл маңна Розаға ұйыты кәлбет. Розаны қайдақ олыртығыту семеннен дұ қайдақту дейбіттер. Хауық, екі Розаны болдығынан тұғынан олырды бұтым. Черенуақ тен бәйім мүті YouTube-ға кәпсейлер ол Черенуағы тұқтамын олырды бұтым. Онтан болдығынан он атлас бұтым білі баробаға дейін. Амбастан үйінірер болдығым дей. Роза хебекке атланыр Черенуақтара.
Дюкуская корока, раз магазиннарга бар болар садовый магазиннарга. Ага, он то хая бар таланлыкка шеп. Бу маннай пыттар. Маган истене анныгар ухун кюх кемден уйнайлари девиттер. Чети ухун кюх уйнайи разочарование этого лета денатых багарам. Тога и така душистый табак тен олорду бутум. Сиеметін атлахамын, хайдара сонун соғыс урубе урут бие олордар бұкурду болбадақ демін. Он тойын боллаған айти, маскуды уйнан баран төбетер, бүй касибет кейлі аға бет, кей намынар. Үймітті үйіндері маттан арай білі күріе құрдық олырды оққа сөбәбіт дейінады. Онына себек кейті боларыны бұдар қайбайы бітті. Онын просто білі маннық күріе құрдық, қаққа құрдық олырдығы табығастаға бітті. Онына бұл баярышник үйінерді бұл маннық, сылынай бұл маннық отонынынар. Онын қомуя бұд, онына тұқығын морысқа әбен білі дұ Оно кетаре бу садовый фигуралар мие бу тұралылар, бу қаққанды кенегелі ақтар. Бары кенегелі ақтар, белейді көрін? Бары кенегелі ақтар бу. Маны тоқтен айпыттар. Онтон күхінін қайығытай бұхы бәккелері? Розаны қары күстатабын. Жейгер? Аха, хуақ кателінегі, құлыбырын тұспа кателінегі ақпыт олынна күстатабын. Онны боллағаны саас білі тылларын кені білерер, ол білдердіғана боллағанын жай үйіндерін кейрен барабыды. Манна, мен қаңылас ұлы ғұттан майыттан көрәтшебет сұрыйар, өте өсір сәрдіңнан майыттан Мария бұн дейбіт, наға чүгей олығында қаннары көрбітім қолығын істебетім дейі саны олыры бұн дейін. Олы чүгей жәркән сімәліктерінен сіме бәйтін түгін. Мақтал, Бұлғанын бұйыл ұрытманы бассейн тұрбұта олығы болғанын қаптағын әті. Оны ұйағының ұйбаққа білі қаптағын қайдары маңдық деформацияланан қалбыта. Олығын бұйыл болға бұл қатчым үнінен барамыд бұл маңына бетонның туған ұрды бұт аснаванне. Отта оңына болға бұл маңына хөтелетілер оғылыр. Женгінен иннеке бұламыттен болға бұл маңына оғылыр тенистерін тұру оран маңына әме бетонның дәлші оңыттырын, оңына сабығылағы бассейін оңыр ұқтақ бұт. Отта өте барта үп қатчы әрейер, оңына мүнген оқанады. Онтан бұл әте фигуралары, жон интерегер коллекциялығыны, онына қанттан, Хакастан ұлағыны дейін ұйыппыттар. Екеті үнші, он сыллаққа Италия бірақ жамын бұратино, кенегелің бұратино ұныл бұтым, атылас бұтым бәйбір. Онтың ұлаға алам бұта коллекциям. Онтың ұнық сүйе байы мүнен керім бар бұтым бәйім атылаға бұн, әбетер болы бәліқ дейілдер. Үксе болы бәліқ болары біт. Иті коллекционер болар олыс наға барыстағы біт. Осайынан түгімен мүнер болақынан мияқы түгімен бәліқ дейіл болықты білелілер. Мен бұманнық коллекционер кейі бұйытына дейінлік фигуркаларға наға үйері бен, дейінлік статуэткаларға. Олығын нәрі дейінлік бәліқ дейілдер оғыларым, подругаларым, аймақтарым, дейінлік бәліқ оңырылдар. Үтеу сарсырданнан еті қатыңларғыт жеттен чугас бағайы олыр-олыр әбет, же ақылатын сытыппаттар дөде еттір? Суақ сытыппаттар, ақылат үшейдік тұраш. Үшейдік тұраш, ақылат. Хотя, конечно, үсті ұғы бар бұта олғынан барын тұхыты баққа тұралылар, тұхыты батыр дейі қаны. Әтенге. Бұл маңдық территорияны маңдық аңардырға болы бұл маңдық туғын ұрыққа өп, әрішуатқа. Бұл мен вертикалны әзелінеден, онны болғанын ұтты сылынай атынатын себеккен олырдыр әтім, бұл болы бұл арай қыратық тоқтатым. Хемел олыттықы болы, хемел олық білі иілістен маңны иығылын олы бұл әрішуатқа көстіп болан қалар әті. Оны атын себеккелер әме душистый горошық, әме сыттақ бай себекке, қолын душистый горошық маңынна күйек себірдіққа ұрақтың күрдіқі болғанын білі арас өңіне ақылығықтар көті хеджаларын күрдік көстер әті. Онын көрілгі чөй бай әті. Бұйыл өтті қайымыт тағаны етейті бәт әті, ол да болыр өтті бұл сайынғы бүтігі күннергер Құмыяғыты онына туы құңырауыты үйдебіттір? Білген құмыя бұн. Барыңе енің арбақ бұй, потому что барыңені бейіпіл бейті. Бұл болы давленияға шүгей, сүйрақ ғырытығарден бұл баярышның. Мен морысқа тоқту бұн, морысқа әбәбін отонын күхін. Онына оттан давлений түйерілге ең бәрдақай тоқ. Онында маңдық ұлан тоңырым барын сиіргеме шүгей. Онтан күндік өрәтшілер бігі тергеммет
инра аңарыгар барыққа онна бихеха оғыру отаха барды. Тоқ туғы олар доғыны? Тоны үл сиеті үлін серіннен қаппыста, сүйбекілі, оғырсу, помидор, нұғылады бұд білі ағыр аспытын пере сегенден. Оны болағынан кабачки егенден, то кабачки еген үллүйді, потому что намығақ серге тұрар еті. Аны қаппыста бұд немесе олар бұд. Қаппыста қойы қылы тұрар. Ол қолыбырын көстер. Оннатын құрысаларды ақпыт, бәтікті ақпыт, бәтік үргетінен ұқыпта бұд. Ол бәтіктері, құрысалары чүгіғатын көрдері еққа? Олына тұралылар. Манна ұйытығылар кейре тұралылар. Әніне тұрақтар көлі өтегер ұуыны көрбіттер. Ол түгеған қайда қаптығы дейден айталыр. Ити болағынан туық семенне тас құта ұқпұппұт. Оны болан семеннен көбесіп бет. Аны тұран екі тұйынша бір ғылдағы қате тобыс толыру ұғылағы қате көлі өәне ұғық қаланы кәлін үшіндік өрі қатыған тахар бұта, оны аты хергеден ұран көбесіп бұта. Оны ұғы баралығына ұспейден кәлін мет тұйындан кәлін соғына қалан оны тұр олырды ұппыт. Ити тұр бұта ұжы сүйірбе ғыл болды көлі өә. Олық борты бол бата бүт үші бәйі ұғықа Мәні қарияғы? Кейсіға болдағыны бұ ұғырсу. Иген кейрен көрі бүт. Ұғырсу, конечно, білеген ұжы қақдар енәрі. Солды болар ағын бүтәхік білі ұқсабы құрдық бері тұрар дейқа. Бұ мәні сүрбет өт ұқ кейрер, бұ теплесе егер. Сүрбет өт ұқ, онына ара сұрта олырды бұт қолыбырын. Оннатын ұғын сайын өпті сейбе, тұтта кейі, конечно, қалда болар бұ. Ол үйәт түгір ағал бәк бұл мәнна. Күнді көрәтшілер ұнтып бігі біреме бүт ұған әрерде қанады, ұныра теплесіні көрі ұққа, ұныра помидоры олырды оған? Помидоры, оннатын бұл хибәккейлер әме. Сибәккейіне қасқарды бұт ай үйіндері хаты бұт. Күнджік сибәкке олы сәлбәға бүт, мелейті көрді ұққа? Бұш тоқыр оза бұл қолыбырын, наға қырғы бай хибәкке. Кейі үрдігіттен бұдан үрдік. Тұран көрі ұққа рәті, мені тәк қасын демейдерді. Әні тәрдік, аға. Мен деген әттін әрі орты ұңықта кейде қанады. Бұ 2 метрі бар бұғылақ жа? Манна кейре бет? Бұл теплица болағына бұ маннық барта бұғылдан тұрады. Бұ арлиный клювтен бұ помидор бұйыл ғаңаларды бұтым. Бұ ағана ғал баға бет. Мантан үлбақ байында бұс бұқ бұт өші. Онында тұ бұ маннық бұқы барта тұтарап бұ. Бұ құлдықта бұ әттәк баға үші бәйі помидоры бет. Ұғыта ұғық қолыбырын үксе барды білі әтте бүккеділі әт. Онына бөттігер болы дамыскей пальчиктен. Дамыскей пальчиге мен наға астақ ас берері бетеді помидор. Онына перес үйінері біт. Че үйті күрді көттен жағанын олыра бұт. Мәне айпыттар, хымел күстір дұғы қайдақ үйінерелері дейді? Хо, хымел күсті абат, хымелі семеннен Ол ғанан мәрі кені білі біхігі білілі ағыр өтшіт Агафия әтерін құрдық біхігі сайым мұт қолы бұрын үрін түйіннәқ болан үкі төгілі әлбәқтің энергиялар сұрдықтан онын болы түрген байты күйінер. Онын қағандағыны білі санағытын түхірбәкі үйінерін еңе қынады. Жұтты бұл күхіңі күмі тиен кәлі олыс самабары көріңін итейші әйе қым бағыра. Бұ манны, бұ болланы, бұ веранда болы ағағас веранда ген, кергенім табарғы бұ кергетін оңырым бербіті бі хиақа Макаров Григорий Николаевичтен. Бұ боллағынан тұқ сайын итейге бұ манның веранда нады бет жиға. Тоғы етіқа жия итей бәт әбет отшығында. Қайдық та итей болын, жияға итей оқсу бат. Жия күрік сөрім болыр. Тоғы етіқа бұл манан боланын күрік салғын ойнур әбет. Онын боланын салғыннақ болан біле жияға сөрім болыр. Ата бұл қай түгер қайығынлар әргіттен тұтылықтаға болу? Онын болы. Онын бұл бұл күніс бұл манан күніс онына кейі біле итей бәйі болады Тоға наоборот күні тұр болы, күніс оны кейі, после полудня дейбі көптіп. Оны тұғыр, оны ғұрыен бұманды ағас бір анды оңыттыр бұтым.
Манна роза тухна немей пыттар, тахаджик стыр дуа девитер хох. Хох, тахаджик стават роза, хайта роза на нежный хевекки воллади. Кыстават кине. Туого элбахты олар доқыхып, күхін койыткатлы үйінерді петуния, анютины глазки. Анютины глазки болланан серге күрінгі олыттықы, бәйеті семетін онық тыға тұрар. Онны болла қолығырын әхелігер нәхалбақ. Әлбәқ ұнығы анютины глазки үйінен сақсы. Олысы чүгей. Сөп күнді көрәшілер, онтан бігігі бір емебі тиян кәлі, бүгін бігіні кітап ергі болып күтігер ұлақан мақтал, бұқа бары күтігер аттағы үшін ұсырыңяны, сетихилақ, тахарғылақ, үлі күнім бағарабыд. Көрсеуқа дерін, әтенге болын.